Taqsiṭ-nwen d asaru, ar d ad t-walin yemdanen. Wi sɛan tasa ad ten-iru, ad iru f wid yettwaɣen. Ṣbaḥ lxir ay aɛessas lḥara. Ur k-ttarraɣ Rebbi ameɛzuz. D iɛessasen nettɛuz, ad tgem afud i yiɣsan-nneɣ. Fket-aɣ tazmert isalan ala asawen ad nṣubb akessar. Nettɛenniḍ d wass ɣur-wen, ixulaf-nneɣ ad ilin d wid n leḥlu. Ayen i ɣ-yerzan ad ten-yexḍu. Nnaɣ a Rebbi, d acu ara swen warrac? Ayen ɣir ziɣ ad afeɣ ulac. Yečča-yaɣ uḥebber. Aɣbel ifuken ad d-ilqem gma-s. Ad s-tiniḍ s anda newwi deɛwessu, neɣ nečča tizerraɛin a Rebbi. Aɣezzal, Anwar, kkret ad teɣrem a tarwa, kkret. Ɣiwlet akken ad tawḍem di lawan. Ssaki weltma-k, tinna win ara tt-yeǧǧen ad d-tawi lweḥda. Akka kemmini. Lxir a yemma. Lxir fell-awen a tarwa n tɛebbuḍt. Ḥercet, lset lqecc-nwen, ad tessirdem. Sut a tarwa, sut. D acu-ten wigi? Ah, mačči d ayefki, annaɣ a Rebbi. Xas d sskeṛ d waman lhan, baba meskin d aya umi yezmer. Yak a yemma? D tidet a mmi, d tidet. Ah, fukken-as yidrimen i baba, a Mass Makker. Xaṭi a mmi, xaṭi, ur ttagad. D titat i yettu baba-twen ur d-yewwi ara. Ayen yellan ad t-neswet ass-a, ad iwet lḥal ad iɛeddi. Ayefki, ayefki bɣiɣ. Ah, sussusmeḍ. Ṣṣbuḥ ɣef Rebbi mačči ɣef userriddem. Barka ur d-senzah ara ɣur-neɣ ljiran. Tenwam yella wi sɛan akk ayen yebɣa. D tayi d ddunit a yelli. Ass-a nellaẓ, ass-a neṛwu. D taswiɛt i yebɣan akka. Raǧu weltma-k. Ini-as ziɣ ad tɣiwel, ara tesmurḍus akk din, yerna nekk ad dduɣ d warrac, nettat ad ddu d teqcicin. Tefser tfenduct-im. Ad tuɣalem d ad weltma-k. Ɣur-wat imceččuten, ɣur-wat iṭaksiyen. Ur ttaggad. Ṣbaḥ lxir a tamɣart. Lxir ay amɣar. Ṣbaḥ d rrbeḥ. D acu i kem-yuɣen akka taṣebḥit teṭṭfeḍ ayagi? Arrac msakit ruḥen i lexwa. Tizyiwin-nsen ččan swan, zrin. Nutni ula d ttelwa. A Rebbi, ul yekwa tagecrirt tulwa. D ṣṣeḥḥa wi yi-tt-ikksen a tamɣart wama zemreɣ-awen. D tidet, meɛna tqerreḥ-iyi tasa. Taqcict tageswaḥt, tewwi taɛebbuḍt-is s tilemt. Aqcic meqqar yeswa aman d sskeṛ. I wumi neṭṭeḍ ulummu? Yiwen n tertuz mi t-nɣan. Ttrebga kan i tettrebbiḍ tilawin akk, ttrebbi dderya-nsent. D tidet, uɣal ziɣ ɣur-sen ass-a. Imahat ad tafeḍ yewweḍ-d cwiṭ n lexlaṣ n ukellex. Acḥal aya tura i t-nettraǧu. Ɣur-m heggi-d lekwaɣeḍ i lkarṭa-w, simmal ad ssirdeɣ, icqa-yi ad uɣaleɣ ɣur-sen. Ɣas sserwan-aɣ asmermed. Yerbeḥ. Ax, err-iten-in ar lǧib-ik. Teqqimeḍ ad tesweḍ cwiṭ n waman d sskeṛ. Ad tbeddeḍ fell-asen fiḥel ma teɣliḍ. Aɣelluy ɣliɣ acḥal aya. Yeǧǧa-yi wadif yegla s tezmert. Amer yekkes Rebbi axir. Nɛawed ur nesla ay amɣar. Amer yekkes Rebbi xir ad s-thenniḍ. Neɣ am ur ttjerrim ara deg uglim iḥerrem Rebbi. Aql-i ruḥeɣ, ǧǧiɣ-am lehna. Awi tayeḍ. Allô? Azul ay Arezqi. Azul ay Ameqqran, ça va? Tgerrzeḍ, ur k-yuɣ wara? Ça va, aql-aɣ. Anda i telliḍ akka? Aql-i simi d-ffɣeɣ deg uxxam. Ad d-nemlil lqahwa i nuɣ tanumi nettɣama. Yerbeḥ. Akken afeɣ kan din, ur tqelliq ara, dans 2 minutes ad n-leḥqeɣ. Xaṭer ad k-rǧuɣ din, ur ttṭewwil ara kan. Ṣaḥa, tanemmirt-ik ay Ameqqran. Ayɣer akka ay Arezqi, yak tenniḍ-iyi-d ass-agi ad nruḥ ar ṭṭbib neɣ ad nruḥ ad nwali ccix? Mazal-ik diɣen tettabaɛeḍ leḥbab-ik, adrar, tissit, ur tettbeddileḍ ara akk ay Arezqi. Ṣafi, mazal-ikem tettabaɛeḍ lecyax, zzher-im tɛelqeḍ ar lecyax, nutni am d-ifken dderya. Ala ay Arezqi, twalaḍ nruḥ akk ar ṭṭebba, idrimen akk ruḥen, ulac d acu yellan. Ad nruḥ ad nɛerḍ tiwwura Rebbi, ad nɛeddi ar ccix imahat. Ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ar ccix, abrid atan yefteḥ. Ma d nekkin aql-i ɛeddaɣ. Yernu ur yi-d-ttafeḍ ara zdat. Ay Arezqi, leɛnaya-k. K-id-yehdu Rebbi ay Arezqi. Arezqi. Ɛeslama ay amɣar. Ayen akka armi ttuɣ? Ur d-wwiḍeɣ ara imi ttruɣ merriɣet. Transport ulac, taksi-nwen d-iɛeddan ad yeǧǧ bḥal. Neggra-d di zzman, yal yiwen iɛum lebḥer-is ay amɣar. Ulac wara yezzuzfen lḥif. Ddunit-a d ddunit uɛebbuḍ, d ddunit n wudmawen. I nekkni s wigi wid ara d-qqlent wallen. Ad ɣ-d-ifk Rebbi ttawil aya. Lɛedda i d-fkeɣ uzwaz lqut. Acu i tessewweḍ? Yella cwiṭ n ssmid. Zzuzreɣ-t-id d taḥrirt. Ad t-nedhen s zzit uzemmur, ad t-nečč. Mer ad teẓreḍ i yeẓẓay. Wellah ma zemreɣ ad yi-kecmen s aɛebbuḍ-iw. Faḍreɣ-d urfan, aql-i mi-d. Ass-agi tsekreḍ tiferɣi ɣef lqut. Ɛad tuẓumeḍ takeffart. Ur tt-yiwiɣ ara ṭṭaqa n lehdur. Henni-yi. Ur ttɛeggiḍ ara tura fell-i. Ulac wara d-ikksen tasa-agi timeččit ad tt-yenɣ. Wamma tettaṭṭafeɣ imi-w, imi awal-iw d lmelḥ. Yeɛni ma yesɛan ad rreɣ tamɣart. Cwiṭ yellan, Ǧǧet i warrac ad ččen nutni i imeẓẓiyen. Nekkni neɛteq. Aɛebbuḍ yawi ifadden. Yal yiwen ad yečč amur-is. Yiwen ur ittabdad ɣef iḍarren n wayeḍ. Yeɛni ihwa-yi kan heddreɣ. Win iheddren ur ittsud. Am win imeggren ur ittcudd. Uh, a Rebbi, dawi neɣ awi. Ass-agi yerwi wazin-ik ay amɣar. Ih, ammer ad teẓreḍ d acu i xedmeɣ ass-a. Ad tmenniḍ ad yi-teǧǧeḍ s tfirut. Kksen-d qerba lxir ay amɣar. D acu d-yennunten daɣen? D acu d-yennunten? Oh, axem la chaîne am nekkni, win d-yewwḍen ad yezḥel abrid. D acu terriḍ iman-ik? Acu terriḍ iman-iw? Ma meɛḍer. Nniɣ-as izwer-iyi lḥal. Imi tugim, d ayen ur d-nniɣ ara. Ah oui, lmeɛna-s ur nefhim ara. Atan dɣa ma zwireɣ-k, sbak nekk. Aya ɣer deffir am kečč am wiyaḍ. Fket-aɣ lehna ad nkemmel ixeddim. Win yebɣan awal yella berra. Ah, lxir, dagi i lliɣ. Ǧeɛleɣ ad xellṣeɣ d amezwaru, ugin-iyi. Kif kif. Amer i terbiḥeḍ ay ur nekni d imezwura. Atan, imerki-d dagi priorité. Priorité, ad lkaɣeḍ kan. Eǧǧ abrid i umcum ad iɛeddi. Ad yaweḍ anda tundi. Dinna ulac amḥaddi. D ṣṣeḥ, ad nsenned kan ɣef ṣṣber. Ad tḥireḍ ɣer wacu? Ɣef wacu? Ini-d ziɣ, ɣef tlata tewriqin n 300,000, ur d-wwint ur rrint. Wellah ar ttcriweɣ ma tent-id-ṭṭfeɣ. Tawaɣit, mi ara d-tawḍeḍ ar dagi, ad k-rnun yir awal. Wellah ad aɣ-swen ifadden. Tura i d-mceqlaleɣ d yiwen. Ismal-iten-id d iqerḥanen. Ttwehhimeɣ ma d amdan neɣ d acu-t. Nekk akked kečč yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten. Neṣber i tikci Rebbi. Ad neṣber i wigi. Ulac rrkel s ara nwet igenni. Nniɣ-ak, nettif aɛiban iban, wala win yettun iberdan. Waqila tewweḍ-d nnuba-nneɣ, tdayen. Amenyaf. Wi xedmen kra ad t-yaf. Ad k-ibarek Rebbi a mmi. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ma tebɣiḍ? Ttxil-k, awi-d kilu lqahwa. Naɛam. Sin ipakiyen n uyefki. 2 kilu n sskeṛ. Naɛam. Tabidut n zzit. Naɛam. Tacekkart n wewren 25 kilu. Buh a lmumnin, yuḍ ur qrisen ara. Amek i d-yeɣli? Awa, tagi tban tukerḍa. Semmeḥ d lbaraka, leɛnaya-k, ur xeddmeɣ ara crédit, ma ur txelleṣ ara, ur k-nettak. Di leɛnaya-k, ma ur n-tekkiḍ akken ad txellṣeḍ lexlaṣ nniḍen. Semmeḥ-iyi, leɛnaya-k, lbaraka, ur nxeddem ara crédit dagi. Ma s ukridi ad yali uxxam. Ama keččini tura tettxelliṣeḍ 1 500 000 i tlata. Ttxil-k, sɛeddi ur d-wjiden ara. Acḥal ayagi? Ha? Sɛeddi ar d-awḍeɣ ixir ad ak-ten-fkeɣ. Ah ouais? Ad k-sɛeddiɣ akka deg ssmana. Ad d-xellṣeɣ abrid-agi ad ak-ten-fkeɣ. Ḍebber-as ki la prochaine. Ayen i d-tefkeḍ. Tesliḍ? Yirbeḥ. A Yusef, ma la d-iseqsan fell-ak, aql-i di lqahwa, ad d-uɣaleɣ. Yerbeḥ, mačči d aɣbel. leqhawi, deg iberdan, ixxamen, zgan ifassen-nsen akka. Ččan ddunit. A win ixedmen kra ṣṣbeḥ, ad t-yerǧu tameddit. Ilaq ad tettmeyyizem uqbel ad tneggizem. Ma tneggzem uqbel ad tmeyyzem, ur teẓram anda ara d-tezgem. Kker, kker, ad nruḥ s adrar. Ur kan tessalayen aɛebbuḍ-iw. Ma ulac ad qelbeɣ ṭṭwabel-agi. Ur zeɛɛef ara, ur zeɛɛef ara. Yir sɣar. Ruḥ, ruḥ, iwacu? Yir sɣar. Lḥu, lḥu. Ffeɣ seg. Yir sɣar, ɛedli. Tfehmem-iyi. Kečč d aḥeqqar. Ffeɣ, amci. Aya lḥaḍer, aya. Wa qahwaǧi. Anɛam. Iya, iya. Tessneḍ ameɛdur-ina? Keččini, la ur nessin ara Dda Mḥend meskin. Yella kra tebɣiḍ ɣur-s? Annaɣ a Ṛebbi. Acuɣer akka a ddunit? S kra i yi-d-tefkiḍ diri-t. Mačči s ugar ideg ɛaceɣ. Uf. Yezga win yiri ibur. Ayen yelhan deg-s yefna. Ɣef medden tafat tnur, nekk iṭij-iw d asigna. Neɣ ay amɣar a tin txedmeḍ, neɣ ay amɣar tḥeccmeḍ-aɣ, neɣ ay amɣar mačči akka i d-tewwi. Ad aɣ-sɛun medden d taluft. Dayen tura d nekkni ara tfeẓẓen am llazuq. Ula d nekk ur bɣiɣ ara ad mmtreɣ a tamɣart. Amer ad teẓreḍ imi d-ffɣeɣ di lqahwa. Aḥeqq kra i xedmen akka. Ad d-ɣlin deg wallen-iw d iqerqucen. Wa Dda Mḥa! Wa amkan i d-issawalen akka. Mselxir a yemma. Mselxir a mmi, d kečč i d-issawalen? Anɛam, d nekk. Yella Dda Mḥend? Yella, kecm-d. Ɛawen-iyi ad nekcem lqeḍyan-agi. Iwumi-ten ma ulac uɣilif? I kunwi. I nekkni? Ih, i kunwi, iwumi-ten? Rfed tura, ɛawen-iyi. Mselxir a Dda Mḥend. Mselxir a mmi, qqim, qqim. Greɣ-ak Rebbi ma wi d-fkan akk annect-agi lxir-agi. Lɛar tagi ar d yiwen ṣṣbeḥ-agi, twalaḍ mi tmeɛgaḍem kečč d winna. Yah a mmi. Iwala-d mbaɛid, iɣaḍ-it lḥal, yenna-yak ad s-tawiḍ lqeḍyan-agi, ma yerna-yak-d même lkarṭa-ines, yenna-yak siwel-iyi-d, yenna-yak ad k-iɛiwen. Ya d ḥemma, azekka s-siwleɣ. Ihi nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Qqim ad tesweḍ afenǧal n lqahwa, qqim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Mḥend, ad k-ibarek Rebbi. Wellah ar lḥara. D axeddam i lliɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Teẓriḍ i d-irfed di lqeḍyan, a s-ibarek Rebbi. Mazal lmumnin. Asmi ara fakken lɛibad lɛali ad tnekker ddunit, ad s-d-ifk Rebbi di lexzayen-is. Ad ɛeddiɣ ad srekmeɣ cwiṭ uyefki i warrac. D lawan ad d-awḍen. Tewwi. Ula nekk ad sweɣ ciṭuḥ yid-wen. Wali kan, annect-agi akk i d-yewwi baba d lqeḍyan? Wissen ma yewwi-d ayefki. Yewwi-d aydi, yewwi-d. Tamina. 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 Ɛad, ad tesweḍ ayefki. Kkset ikeɛṭaben-nwen. Truḥem ad tessirdem akken ad teswem ciṭuḥ uyefki. Wali kan. Aha, wa wala. Yewwi-d ayefki, lqahwa, zzit. Way, yewwi-d ula d lgaṭu. Twalaḍ i ccbaḥa-agi? Teẓriḍ i ccbaḥa n udrar-nneɣ, tizegzewt, abeḥri semmḍen, ulac lǧennet yecban amḍiq-a. Acu tettaḍsa? Wellah ma d ssa. D imeslayen-ik i yi-d-iseḍsen. Imeslayen-iw, d acu i ten-yuɣen? D acu i ten-yuɣen? Ad s-tiniḍ werǧin d-tuliḍ ɣer dagi. Ad s-tiniḍ tusiḍ-d si tmura lberrani. Ih, lukan ad sɛuɣ axxam ad zedɣeɣ da, ulac wi icuban di ddunit. Ur ifut wara. Ma tebɣiḍ axxam, ad tessaliḍ axxam dagi gar yibkan, aql-i dagi. Ttaxir ad zedɣeɣ gar yibkan, wala ad ttqeṣṣireɣ d widak ur yi-nehwi ara. Wagi d awal. Ddmeɣ-d icekkaṛen-nni, tebɛeḍ-iyi-d ad nreyyeḥ dihin. Ur tesɛiḍ d acu i k-ixuṣṣen. Ḥmed Ṛebbi. Ad tessneḍ Ṛebbi keččini. Ih, ciṭuḥ kan. Ciṭuḥ kan. Ax ad tesweḍ yiwet tsemmaḍt. Ah, di lxaṭer n lviza. Akka kra n lechur, ad tt-ččeɣ di l'Europe. Ḍahri yettseḍseḍ. Seg wul i d-ruḥ teḍsa. Ur k-fhimeɣ ara. Tikkelt ad teḍseḍ, tikkelt ad tzeɛfeḍ, tikkelt ad txaqeḍ, neɣ d acu i yellan deg wul-ik? Wellah ar ul-iw ar yeččur. Ini-d imahat la k-iga akka ɛawneɣ. La ass-agi ar d ak-d-lliɣ d ul-iw. Ncallah akka ad tesreḍ lbaḍna-w. Ay Arezqi, ccɣel am akken mačči d aḥbib-ik. Akken i d-nekker, akken i ntess, akken i nteffeɣ, akken i nxeddem yal tawaɣit di ddunit. Ass-agi, atan d rregmat i d-tregmeḍ s wawal-agi. Ma yi-tṣareḍ. Ma ur k-ɛawneɣ ara, neɣ ur k-ṣṣireɣ ara, ur zmireɣ ara ad k-feḍḥeɣ. Ma feḍḥeɣ-k d iman-iw ay feḍḥeɣ. Aha kan xebber-iyi-d s taluft-agi k-yuɣen, ad snefsusiɣ fell-ak, u ad k-ɛawneɣ, ncallah, deg-s. Ma k-d-iniɣ ihi bɣiɣ ad ɛiwdeɣ zzwaǧ. Amek? Ɛamayen ayagi, leɛmer d-yeffiɣ wawal-agi deg imi-k, ass-agi tenniḍ-t-id. I tura, d acu d lproblem i tesɛiḍ ɣef zzwaǧ ad tɛawdeḍ? La ka tin tesɛiḍ, la ka d-tessukkseḍ i tmeṭṭut-ik? Win t-yuɣen di tmeṭṭut, yuɣ-it. I sakin, d acu i d as-d-tessukkseḍ, d acu? Sefhem-iyi-d. Uyu, ya Arezqi, txedmeḍ tawaɣit-agi, amek? Ṣafi theggaḍ yiwet, u tameṭṭut-ik ur teɛlim ara. Dagi i k-d-iniɣ ya Arezqi, ḥemmleɣ-k, ttɛuzzuɣ-k, ttqadareɣ-k, tagi i k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ça me dépasse. Ur zmireɣ d acu i k-id-iniɣ. Ɛamayen ayagi, cedhaɣ wa i d-isiwlen a baba. Ah, dagi tjerḥeḍ-iyi-d aṭas ya Arezqi, i k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tjerḥeḍ-iyi-d vraiment. Ulameɛna, ur ilaq ara ad tɣiwleḍ ad ɛawdeɣ zzwaǧ. Tura yettdawi wergaz, tettdawi tmeṭṭut, ulac deg-s lɛib, ulac leḥya. Wellah ar ma ǧǧiɣ amkan. Attan, attan. Attan. Ar wala yesweq lmux, yeqqim-d kan aql-ik yid-i. D ameksa, d ameksa akka yehdu Rebbi. Ad tzad-ak tissit. Attan Wiza. D ameksa. Lwiza. Ah, Wiza. Tura ad k-zegzweɣ s tɛekkazt-agi. Ur tṣeḍḥam ara yeɛni? Tzuzrem annect n tqerɛtin dagi? Terwam! Teggurrɛem-d lefsad. Ḥaca win ay smesxen. Yak llan imeksawen. Illa lmal tagugamt. Imsebriden. Iḥewwasen. Ayen ɛni akka, ay? Tqeḍɛem fell-aneɣ abrid? Tewwim adum Rebbi fell-aneɣ. S imečči-agi ara ken-iččen. Ad tesweḍ yiwet? Ad sweɣ. Ih, mi ad twaliḍ ṛṛay. Ideg Rebbi wen-yuɣal d ucḥiḍ. Ruḥet ideg Rebbi, ad ken-isḍil Rebbi ɣef lekfa. Ad teẓrem akka ayen akka txeddmem, d acu i yeswa. Après, j'avais tombé 90 ans. Iǧuqa iqbal imcaḥen. Ah, akka ya sidi tawbit akka ddunit. Aṣeṣriči, ad taweḍ zzwaǧ, ad teddu ɣer Fransa. Acu? Aṣeṣriči si leqla. Baba. Rniɣ-ak waqila ad tsekreḍ. Nniɣ-ak leɛqel. Voilà. Lmluk. Nesker, ya waya. Vive nous, nesker. Lxir madame, d axxam Urezqi? Anɛam ih, nekkini d tameṭṭut-is. Anta kemmini? D acu tebɣiḍ? Nekk am id-ssawaleɣ si sbiṭar Iferḥunen. D acu? Sɛu leɛqel a madame, ḥemdullah argaz-im ata yemneɛ, ur t-yuɣ wara. Annaɣ, d acu i t-yuɣen? Ikeṭṭer cwiya si tissit, ixdem accident de voiture. Annaɣ, a Rebbi ttwaxedɛeɣ deg urgaz-iw, annaɣ, a Rebbi ttwaxedɛeɣ, annaɣ, a Rebbi, annaɣ. Ay. Ay. Xedmet ddwa, les premiers soins. Tɛeddiḍ di lexmambu, ad tɛeddim à la radio. D'accord. Ay. Yemmut Urezqi, annaɣ, a Rebbi awi-t-iyi ɣur-s, annaɣ, a Rebbi ǧǧet-iyi ad ẓreɣ Arezqi, leɛnaya-nwen. Argaz-im atan di les urgences. Ruḥ ad ẓreɣ tura. Argaz-im atan ɣur-s imejjayen, ṣber, ṣber, ṣber. Amek iɛeddi kan a tameṭṭut, ṣber ciṭuḥ, ṣber, ṣber a tameṭṭut, amek iɛeddi kan, ṣber. A Rebbi yemmut Urezqi, annaɣ, a Rebbi ixdeɛ-iyi. Annaɣ, a Rebbi ixdeɛ-iyi, Urezqi yemmut. Ttxil-k, mel-iyi-t-id, ttxil-k, ini kan ma ur yemmut ara, ttxil-k. Ur ttagad, argaz-im ur yemmut ara. Ini kan ma ur yemmut ara, leɛnaya. Ur ttagad a madame, argaz-im ur yemmut ara. Atan gar ifassen-nneɣ, ara nettdawi lǧerḥ-is. Iya, ṣber ciṭuḥ. Ttxil-k, tidet yessefraḥ, ur yessefraḥ ara, ttxil-k, ini-d kan. Melmi i ilaq ad teẓreḍ nekk ad d-yessiwel? Ɛeddi ṣber ciṭuḥ. Ttxil-k, ttxil-k, tidet yessefraḥ, ur Wagi, le cas-ines grave. Yesɛa un traumatisme au niveau de la colonne vertébrale. Safi yeḥwaǧ un transfert ailleurs. Tura ad d-tɛeddiḍ ad k-d-xedmeɣ la lettre, ad t-nceggeɛ. Yerbeḥ a ṭṭbib. Ah, aqerruy. A ṭṭbib, a ṭṭbib, di leɛnaya-k, ma ur yi-tenniḍ ara. Naɛam, courage a madame, courage a madame. Nekkni nexdem i yellan fell-aɣ, ma ilaq cwiya n ṣṣber. Tura atan heggaɣ-am tabrat, ilaq ad tawiḍ anda nniḍen. Courage, courage a madame, courage. Mselxir fell-awen. Lɛeslama madame. Ça va? Leɛnaya-k, anda yella Saber? Ass-agi ɛni weḥd-m i d-truḥeḍ, ur d-yeddi ara Urezqi? Tuksaneḍ ad d-yeddu Urezqi. Ɛni ur tesliḍ ara? Wellah ma sliɣ a madame, nniɣ d lxir. Anda yella lxir, leɛnaya-k? Arezqi meskin acḥal ayagi ur yebdid ɣef yiḍarren-is, atan di lqaɛa. Reyyeḥ, reyyeḥ a madame. Leɛnaya-k mačči d rryeḥ i yi-d-ifnan, semmeḥ-iyi kan, wellah ar ɣeṣbeɣ. Reyyeḥ di leɛnaya-m tura, umbeɛd seg-n ad nwali. Ihi ṣafi, Arezqi. Acu ak-iniɣ, leɛnaya-k, tuksaneḍ ad d-yeddu Arezqi. Arezqi acḥal ayagi atan di lqaɛa. Wellah ma ẓriɣ ihi nekk a madame ihi. Yeqqim kan acḥal ayagi d nekkni d sbiṭarat, nekkni d amenṭar. Wellah armi ɣ-d-qeḍɛen asirem, atan newwi-t ar yiwet la clinique, nnan-d c'est une clinique privée, ɣlay akka ciṭuḥ, meɛna nnan-d normalement ad s-xedmen l'opération, imi ahat nesɛa ciṭuḥ usirem. Dɣa ruḥeɣ-d sɛiɣ akka ciṭuḥ n ṭṭmeɛ, imi yversi dagi ciṭuḥ n yedrimen ɣef l'immeuble, tettwaliḍ mačči d lweqt n l'immeuble tura. Ma ulac uɣilif ma tzemrem ad yi-ten-id-terrem, ar zzenzeɣ kullec. Awi-d kan ad xellṣeɣ l'opération-agi, ma ahat ad d-yuɣal ɣef iḍarren-is. Ah, ulac uɣilif a madame, nekkni ayen mi nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem. Idrimen-agi-inem ad am-ten-id-nerr, ma yebɣa Rebbi awi-d kan ad ibeddel urgaz-agi, ad d-yuɣal akken yella. A Ɛebdennur, awi-d kan idrimen i d-yewwi Urezqi ssmana iɛeddan. D acu ara txedmeḍ? Lkuraj kan d aya. Lkuraj yeɣleb kullec. Yesɛa ciṭuḥ n ṭṭmeɛ akka kan. I tura di la clinique privée-agi ɣ-d-qqaren yak twalaḍ kullec d idrimen. Nekkni ma d idrimen aql-i nniɣ-as ad zzenzeɣ kullec, ad d-nerḍel ma ilaq. Ad d-yefk Rebbi ccfa ncallah. Hnan idrimen a madame. Yeɛni nniɣ-as ma ulac kan uɣilif, sɛiɣ ciṭuḥ n l'immeuble deg uxxam. Nniɣ-as ma yella wi k-id-yesteqsan, yeɛni ma tzemrem ad yi-t-id-tceyyɛem ma ten-yaɣ. Yerna mačči alma yella wi d-yesteqsan. D nekk ara yeskelfen s ccɣel-agi, awi-d kan ad yuɣal urgaz-agi ad kkes aɣbel i wul-im, mačči akk d aproblème. Ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bla lemzeyya, bla lemzeyya, almi nezmer aql-aɣ da. Qqim di lehna. Xṭi. De toute façon, ma yella kan teḥwaǧeḍ atan uxxam tessneḍ, numéro-nneɣ tesɛiḍ, ad kem-yezzem. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Awi-d kan ad iḥlu Rezqi, ncallah ad d-yuɣal. Lxir-nwen d ameqqran, ur t-ntettu, qqim di lehna. Bla lemzeyya a madame, ad d-yefk Rebbi ccfa. Yak d lxir i yeḍran. Ur teɛqileḍ ara Tahnina? Tameṭṭut Urezqi, win i d-iruḥen yewwi lmatériel abrid iɛeddan. Ad yawi lmatériel iversi. Aha, meskin yeḍra-yas-d un accident, ur iban ara. La ilaha illallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, weltma, samḥ-iyi. Leɛnaya-k, tettaɣem ddheb? Kan leɛnaya-k, wali acḥal ay d-yawi wagi. Tagi weltma ad am-d-tawi 5 680 000. D ayagi kan, yernu tzemreḍ ad ternuḍ ciṭuḥ? Wellah, weltma Camila, tagi d ssuma-ines, d wagi d ssuq-ines, d ayagi d-yewwi lḥal. Leɛnaya-k a gma, xaṭer d ḍḍarura, d argaz-iw i ixedmen l'accident, ad ixdem une opération privée, di la clinique privée, demandin-iyi-d une somme d tameqqrant. Ax kan sɛiɣ yiwet snesla dagi, leɛnaya-k rnu-tt. Dagi tewwi-am-d 6 600 000. Wali kan l'alliance-agi-inu. Ala a weltma, l'alliance, Camila, ur tettwaxdam ara i lbiɛ. Allah ɣaleb a gma, d tamara i yi-rran obligé, pas le choix. Akken yebɣu lḥal a weltma, jmeɛ-itt, Camila, ad nessey amek ad kem-nɛawen nekkni s lǧiha-nneɣ. Mi d taluft-agi i m-d-yeɣlin, on va essayer de vous aider quelque part, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ahna weltma lḥeqq-im. Tigi ternu s lǧiha-nneɣ, lemɛawna, l'opération-agi, ncallah ad tréussi. Ha-t-a a weltma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, ncallah ad nerbeḥ. Ad kem-iɛuzz Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, ncallah ur t-ntettu ara. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ṣaḥit. Ad d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ala ɛeslama-k a Dda Mḥend. Ur k-yuɣ wara. Labas. Amek i tettiliḍ? Ça va, amek idir? Wellah lɛaḍim, ana d-nni ferḥeɣ mi d-nni ufiɣ ixeddem, iqeɛɛed. U yernu yesnulfa-d tadukla, tettɛawaneḍ imeɛḍar. D lwajeb kan i nexdem, s lmumnin i nexdem akka. Yelha. Nekkni ad nettɛawan ayen mi nezmer. Yelha. Amek akk tettilim? Aql-aɣ. Tqeddcem ciṭuḥ? Ncallah nleḥḥu ciṭuḥ. Wallah, justement, mmektaɣ-d, yella yiwen n l'école di Micli, yettɛawan imeɛḍar, ixeddem les formations spéciales akkagi i imeɛḍar. Izmer ad ken-iɛiwen, ax la carte-agi-nni, seqsi fell-as. Ad d-tesbeḥ. Ur sliɣ ara yes. Ata la carte ɣur-k, aweḍ kan ar Micli, ad t-id-tafeḍ dinna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Ṣṣbeḥ fell-awen. Ṣṣbeḥ ɛeslama, madame. Zemreɣ ad waliɣ argaz-iw? Anwa i d argaz-im, acuɣer? Win ixedmen akken l'accident. Ah, monsieur Arezqi. Ouais. Eh, vous pouvez, madame. Merci. Smeḥ-iyi dqiqa. Bṣeḥ qbel ad tsaliḍ ɣer wergaz-im, tzemreḍ ad tɛeddiḍ ɣer lmidsa parce que ǧǧiɣ-d lewṣi-nni kan ad d-tɛeddi yeḥwaǧ-ik. Lxir kan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad kem-iɛin Rebbi. Xir, ɛeslama, lbaraka. Ɛeslama. Ɛni kuẓi n ṣṣbeḥ, l'école? L'école kan. Ta dagi kan, lbaraka. Ta zdat. Juste ṣṣubb les marches-agi, voilà. Ṣaḥa. S lxir ay Arezqi. S lxir a madame. Amek akka telliḍ ass-agi? Teḥliḍ kra? Ad tettwaliḍ, lliɣ akken ur bɣiɣ. Uliɣ asawen s war. Ur ttagad. Ass-agi ad teffɣeḍ, ad ɛeddiɣ ad jemɛeɣ lqecc-ik. Ayen akka tferneḍ. Qerreb-d cchada-agi n baba. Iwacu i tettruḍ? D imeṭṭawen n lferḥ. Mi ara teffɣeḍ ass-agi, acḥal ayagi ncedha-k. Teǧǧiḍ axxam yexla. Tcedhaḍ-iyi neɣ tugadeḍ ad uɣaleɣ d amɛaḍ? Ala. Ur d-qqar ara akka. Mmi-s, ncallah ad teḥluḍ. Ɣef iḍarren-ik ad tedduḍ yerna ad twaliḍ. D tamsalt n lweqt. Tidet tban am yiṭij, win t-yuɣen mi iɛawed ad yelḥu, lukan d-iɛawed talalit. Ɛyiɣ heddreɣ-ak ay Arezqi. Qqareɣ-ak ṭixer i tissit. Tugiḍ ad yi-d-tḥesseḍ. Lehdur-iw d tadamit n waḍu, tezgiḍ tqellbeḍ aqerruy-ik. Muqel ass-a sani d-newweḍ. Tɣaḍeḍ-iyi kemm, ad txellṣeḍ ayen ur teččiḍ. Wamma nekk ayen xedmeɣ bniɣ fell-as. Ur am-fkiɣ lehna, ur tt-fkiɣ i yiwen. Ulac win ǧǧiɣ. Ula d dderya, qqareɣ-as d kemm. D la faute. Tiyita tekka-d seg-i. Tagi d tikci Rebbi. Teqqar-aɣ akka mreḥba s tikci-s. Ayen yuran ad iɛeddi. Jehleɣ. Yeǧǧa-yi sbiṭar. Yeǧǧa-yi meṭreḥ. Yeǧǧa-yi sbiṭar. Yeǧǧa-yi meṭreḥ, bɣiɣ ad ffɣeɣ. Ṣber tura dayen, tagi d tikci Rebbi. Yeǧǧa-yi sbiṭar. Ayen d-yefka Rebbi ad t-neqbel. Ṣber tura, tagi d tikci Rebbi. Gliɣ-d ssmaḥ. Voilà, nekk ɣriɣ dagi, ruḥeɣ-d ad récupérer diplôme-inu. Isem-im? Iknun Zakiya. Ax, walit kan ma t-ixuṣṣ wara. C'est bon, dayen. Testenyaḍ qbel ad tawiḍ. Stenyaḍ deg lmecki. Ṣaḥit. Voilà, kulci mebruk. Ṣaḥit. Salut, merci. Ṣaḥit. Yella le responsable uɣerbaz-agi? Oui, yella. D anwa, sinon, ma ulac aɣilif? D aselway n tdukla imeɛḍar. Yerbeḥ. Anɛam? Monsieur le directeur, yusa-d uselway n tdukla n yimeɛḍar, yebɣa ad k-iwali. Lɛeslama-ines, ini-as ad d-ikcem. D'accord. Ɛeslama-k, merḥba yes-k. Ɛeslama-k, mliḥ. Nekk d aselway n tdukla n yimeɛḍar. D acu i tebɣiḍ a baba? Yiwen umeddakel-iw i d-ihedṛen fell-ak wiyagi, yefka-yi-d lkarṭa-nwen, ini-k tettɛawanem imeɛḍar. S lɛeslama-k kečč, s l'association-inek. D ṣṣeḥ, aɣerbaz-agi-nneɣ i d-nexleq di 2003, yettɛawan imeɛḍar. Aṭas imeɛḍar i yeɣran dagi, u mazal-iten qqaren. D acu i bɣan ad ɣren imeɛḍar-agi tesɛiḍ? Ur ẓriɣ ara d acu i tesɛam dagi-nni, qwem. Nekkni nesɛa aṭas les spécialités. Nesɛa l'informatique, nesɛa les langues, nesɛa la cuisine, nesɛa les gâteaux, nesɛa l'esthétique, nesɛa les banques. D acu ad textireḍ, d acu la spécialité meḥsub i bɣan ad ɣren imeɛḍar-agi, lɛeslama-nsen à tout moment. Ihi d acu lekwaɣeḍ ilaqen bac ad d-yawi yiwen ar dagi? Tesɛiḍ snat les photos, sin les extraits de naissance, tesɛiḍ certificat de scolarité. Anɛam. Leɛnaya-k, ma ulac uɣilif, tekteb-iyi-ten-id deg cwiṭ lkaɣeḍ, mačči yiwen ad yecfu fell-as. Di la carte-agi-nni, llant akk deg-s les spécialités nesɣaray akk dagi di lakul, ad xtiren la spécialité sen-yehwan, yella d le dossier i ilaq ad xedmen i wakken ad kecmen, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Wagi d lwaǧeb-nneɣ, ɛeslama-nwen à tout moment. Ad isahel Rebbi. Ad isahel Rebbi. Wwura n lakul fetḥent, ɛeslama-inek. Azul a Arezqi. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ad fell-ak yesteqsi lxir. Akken tella teswiɛt. Axir a Arezqi. Lɛeslama a Maǧid. Amek telliḍ? Wacu tceqqa? Qqimet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek telliḍ? Teḥliḍ cwiṭ ass-a? Ad fell-ak yesteqsi lxir. Akken tella teswiɛt. Tufiḍ-tt imi teffeɣ tmeṭṭut-iw ay d-tawi ddwa. Ay Arezqi a gma, d tameṭṭut-ik ara tceggɛeḍ ad k-d-tawi ddwa? Uṭṭun n tilifun tesɛiḍ? Ayɣer ur ɣ-d-tessawleḍ ara ad k-d-nawi ddwa? Ulac deg-s. Ulac aɣbel. Si tsiwelt, ayen tebɣiḍ aql-aɣ yid-k. Tameṭṭut-ik, awi-d kan ad telhu yid-k. Ur tesɛum aɣbel, a wen-ibarek Rebbi. Yesɛa tameṭṭut, d tameṭṭut d wawal. Allah ibarek. Wellah ar d ṣṣeḥ ar tameṭṭut d wawal. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Wellah lukan mačči d nettat ar d ay-ččen yiqjan. Yak yefka-d Rebbi weltma ar tama-s. Ya, tecqiḍ iman-im a weltma, tura i d-neswa. Sɛiɣ acu d-xedmeɣ. Smiret ur tettcuḥḥut ara. Ad tsuḍ yiwet lqahwa, ay Arezqi. Ṣaḥit a gma, wellah ar tugar tṣubt tmezwarut-nni. Ad tsemḥeḍ a Arezqi, nekkini wellah ar lxedma i yi-ṭṭfen, unig ad ttruḥuɣ ɣur-k kullec. Tessneḍ-iyi. Smaḥ a gma, ẓriɣ nekk ɛeḍleɣ, fiḥel ma ɛeḍleɣ-ken ur d kunwi. Ulac deg-s ay Arezqi a gma. Mselxir fell-awen. Mselxir a Ɛeslama. Merḥba yes-wen. Yesma Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad wen-ibarek Rebbi mi d-terzam fell-as, atan tuɣal-it-id terwiḥt. Ulac deg-s, nekkni am lukan nettnaf. Ad d-nas cak tameddit ar ɣur-k, ad k-id-nẓur, ad k-nekkes cwiṭ ɣef wul-ik, simi ara iferreǧ Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma d ameqqran weḥd-s, cfiɣ i yečča i yeswa deg ufettus-iw. Ur d-yeqla lḥal ur d-yewwi s wul-is ad d-inadi fell-i. Ttu ameqqran ay Arezqi. Allah ibarek, atan usan-d akk leḥbab-ik. Ikna-ak tamsalt umeqqran mḥu-tt deg uqerruy-ik. Win yeṭṭfen deg yiwen ur ittagad yiwen. Seg wasmi i iruḥ ur d-yezzi fell-i, ur iban later-is. Wellah ma nettwali-t i merra, iɣab am yitri. Yak akka a Lmaǧid? A wellah ar akka, ulac, ula d lqahwa ur d-yettas ara, acḥal tayagi iɣab fell-aneɣ. Surfet-iyi, wellah ar t-ḥesbeɣ am gma ur d-teǧǧi yemma. Nruḥ tura, nekcem deg wawal, nettu lexbar ad as-d-newwi. Acu n lexbar d-yeggran a gma? Win yeṭṭfen di Rebbi ur yettagad ma yeɣli. Rziɣ ɣer yiwet n l'association, hedreɣ-asen fell-ak, wissen ma ahat ma kra, afud n lemɛawna ɣur-sen. Ad k-yessefreḥ Rebbi, tamsalt-agi i ɣ-d-tewwiḍ, ncallah d ayen yessefraḥen. Wellah ar ɣas a gma, aql-i yečča-yi umeṭreḥ, yečča-yi lxiq. Tewweḍ-iyi tfidi s iɣes. Kker ihi ad nruḥ, ah. Kker a gma, kker. Ad nemɛawan. Wa Rebbi timital-nwen. Ur tettara, ad tqellqeḍ akk. Ay. S leɛqel, s leɛqel. Ay. Ay. Ur ttagad, ur ttagad, a Arezqi. Ur ttagad. Semmeḥ-iyi kan ad t-naf. Acu kan, akken umbeɛd ad s-nessels iṣebbaḍen. Ay. Ay. Muq, ɛeddi-d keččini. Ah, ak. Awi-d afus-ik ar ɣur-i, awi-d afus-ik ar ɣur-i akka. Kečč, s leɛqel, s leɛqel. Ɣur-k. Ɣur-k. Ya Rebbi, leɛnaya-k. Ay. Ɣur-k, ad teǧǧin, ad teǧǧin, ad teǧǧin. Ak. Ɣur-k ṭṭabla-agi, kkes-itt, ttxil-m. Ttxil-m, ṭṭabla-agi, ma teqqareḍ neɣ. Liya tawwurt, liya tawwurt. Tawwurt, tawwurt. Nekk meqqar tewwim-iyi-d ɣef iɣallen. I win ur nezmir, ur yesɛi lwali, amek ay yettali ad yettṣubbu dagi? السلام عليكم. مرحبا، سمحتي، كمل، كمل. السلام عليكم. D wagi i ak-d-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan. Tesɛiḍ dossier-a neɣ ur yesɛi ara? Ur yesɛi ara, newwi-t-id ass-agi, bac ad nẓer d acu i ilaqen. Ha-t lkaɣeḍ-agi. Ad tafeḍ akk daxel-is lekwaɣeḍ ilaqen i le dossier. Xedmemt-ten-id, terrem-ten. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ulac fell-as. I wacimi nella dagi? D aya i teḥwaǧem? Taswiɛt-agi d ayagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Swejdet-d le dossier-agi, tawim-t-id. Lbaqi, ǧǧet-t fell-i. Ayen mi zemreɣ akk ad s-t-xedmeɣ, ad s-t-xedmeɣ. Ẓriɣ. Ɣef wayagi i t-id-newwi ɣer ɣur-k. Iṛḥem waldikum. Ihi, imi t-id-tewwim ass-agi, ad farṣeɣ tagnit. Aql-aɣ ara nettheggi i wass aɣelnaw imeɛḍar, 14 di meɣres. Ih, la journée nationale des handicapés. Ih, Ma yella kra i d-fkan, ad ten-nɛiwen, ama s tkeṛṛust, ama s wayen mi nezmer. Ax, l'invitation-agi-ni, awit-tt-id ass-nni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Ṛebbi. Yefka-yaɣ-d ccix alaɣmu. D acu-t? Ur t-inik ara. D tixsi. Asget n tixsi? D ulli. Tessulim? Ça va. Ḥewseɣ ẓreɣ. Yelha. Sɛiɣ baba. Amek, acu txedmem akk ass-agi? Mecṭaḥ akk. Ça va. Yak mimi. Ça va. Argaz akka deg waman ihi. Acu txedmem ass-agi? Ccix n tmaziɣt i ɣ-d-ifkan alaɣmu. Ḥercet, ḥercet a wigi. Ɣur-m heggi-d amḍiq, uɣal-d kra l'immeuble ad d-awḍen tameddit. Teẓriḍ deg tezzi zzman ay amɣar. Ih, ddunit am teḥbult n weɣrum, sin wudmawen i tettewwa. Ad nḥemd Ṛebbi ad t-neckeṛ i ɣ-d-issemlalen d Dda Rabeḥ. Imar mačči d netta, tilli mazal-aɣ di lḥif-nni n zik-nni. Amer ad kfun lmumnin ad tenger ddunit. Mazal at ṛṛeḥma. Iḥeqqa, ur m-d-ḥkiɣ ara. Win akken yuɣal d lqahwa, yuɣal d aɛiban. Amek i yuɣal d amehtar? Yeswa imi ur yeẓri ara tigert, yegra-d s ṭumubil. Yak qqaren zik ay amɣar, ur kkat a gma yenṭeḍ. Cwiṭ cwiṭ ay Arezqi. Acu i k-yuɣen akka ay Arezqi? F acu tettxemmimeḍ? Ur yi-d-qqar ara imi tettwaliḍ yexla wexxam. Imi nzenz ahat lqecc i k-ɣaḍen. Xaṭi a Arezqi, ur ttxemmim ara akkagi. Awi-d kan ad teḥluḍ, ad tbeddeḍ ɣef yiḍarren-ik. Kullec ad t-id-nɛiwed. Cci mexluf. Amer d lqecc, amzun ur ḍrit. Acu i k-yuɣen akka, ma d aqraḥ i tettuqerḥeḍ, ax ad tsuḍ ddwa-k. Ayen i yi-qerḥen mačči d ayen ay yekkes ddwa. Acu i t-yuɣen ay Arezqi? Ḥku-yi-d. Twalaḍ widak-nni d-iruḥen ar dagi, imeddukal-iw? Ih. Wwin-iyi ɣer lbiru n l'association. Ufiɣ yiwen umeɛdur dinna. Walaɣ-t, iwet lewǧeɛ deg wul-iw. Mmektaɣ-d yiwen wass d lqahwa. Iruḥ-d ay imtar nekk ur yi-d-ihda ara Rebbi. Rriɣ-t xayeb. Lweqt-nni jehleɣ. Ala ay Arezqi, ur d-qqar ara akkagi. Ass-agi d netta i d-ufiɣ zdat-i, yenna-d ad k-fkeɣ takeṛṛust. D aqeccaḍ-nni ad tḥeqreḍ, ad k-isderɣlen. D lɛebd-nni ad tḥeqreḍ, ad k-id-irefden. Ad aɣ-isameḥ Rebbi. Nniɣ-ak, nniɣ-ak idrimen, d nutni d atmaten-ik, d nutni d leḥbab-ik, d nutni ay d ixṣimen-ik. Ad k-kksen nnif-ik, ad k-rwin leɛqel-ik, ad k-ǧǧen mebɣir aɛwin. Ad tzeddmeḍ tiẓgi s ifassen-ik, ad tt-tesseḍ deg idammen-ik, ad s-teqqareḍ i iga ṛṛay-iw, anda ma tettas-d d taneggarut ay Arezqi. D tidet. Kkes-in ara Ccix Muḥend a win fi yeshel walluy, ḥader iman-ik trusi. Nniɣ-ak ay Arezqi. Tura isers-iyi-d Ṛebbi. Ay Arezqi, ay d-tesruḍ lkuraǧ di leɛnaya-k. Xir amer ur yi-d-teḥkiḍ ara. Yaxi isemmeḥ-ak, yeɛfa-yak. Yerna ay Arezqi ttu lhemm. Yella Ṛebbi. Ncallah. Sfeḍ imeṭṭi-k ay Arezqi dayenni. Sɛu lkuraǧ. Amek a Lḥusin, ça va? Ça va Xaled, aql-aɣ. Wellah ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ar deg wasmi i yeṭṭef Dda Mḥend l'association-nni-nneɣ, ferḥeɣ. Très bien. Ferḥeɣ-as i netta, iban-d. Ferḥeɣ i les handicapés nniḍen, wid i fi yeqdec, parce que yexdem des choses lhant mliḥ. Iɛawen aṭas arrac d tiqcicin, yuzzel fell-asen, llan wigad mi d-yewwi imukan pour la formation. Dda Mḥend d argaz lɛali, wellah d argaz lɛali. Normalement, tessneḍ-t. Ah, oui, oui. Mais vraiment, il a fait un travail de fourmi, akken qqaren. Acimi? Parce que iɛedda-d sinna. Parce que d yiwen umdan yesɛedda lḥif. Ẓid d acu i d-yesmektayen Dda Mḥend? Yiwet n tikkelt daxel lqahwa. Cfiɣ ur zmireɣ ara akk ad tt-ttuɣ. Ikcem lqahwa, netta Dda Mḥend teẓriḍ ixuṣ. Yuɛer lḥif. Iruḥ ad imter. Ar wuɣur iruḥ? Iruḥ ar yiwen umɛellem. Iḍleb-as ɛni lweɛda i umɛellem-nni. Umbeɛd amɛellem-nni yediklanci fell-as. Ḥaca tiyita ur t-iwit ara. Kkes-d acu ur s-d-yenna ara. Lukan tessebleɛ lqaɛa, Dda Mḥend ad iruḥ ad yekcem. Yeffeɣ-it leɛqel. Yessers deg uqerruy-is, yuɣal d azeggaɣ, yeffeɣ-d. Wehmen akk dinna. Mais ur tfuk ara teqsiṭ. Ruḥ ya zzman truḥeḍ. Amek i d as-teḍra i umɛellem-nni? Yuɣal yeparalizi. Akka, akken qqaren, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Susud cmumaḥ ara wen-d-nini azul d aḥmayan, d amelḥan, d axfifan, d azedgan i kunwi d-ifkan tameẓẓuɣt. Lɛeslama-nwen, anṣuf yis-wen, merḥba yis-wen ɣer tmeɣra-agi i d-ittuheggan ilmend n imeɛḍar. Ass-agi, am akken teḥṣam, d ass n 14 di meɣres, d ass aɣelnaw n imeɛḍar. I tikkelt nniḍen, ad wen-nini anṣuf yis-wen, lɛeslama-nwen, wa nini tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic i d-ittuheggan ilmend n wass-a, am akken d-nenna, d ass n 14 di meɣres, d ass aɣelnaw n imeɛḍar. Nini tanemmirt tameqqrant i wigad i iqeddcen akk di tdukliwin i iqeddcen ilmend n imeɛḍar. Yella dagi yiwen gar-aneɣ, wagi d Dda Mḥend, nini i tikkelt nniḍen tanemmirt tameqqrant, xaṭer ixeddmen yiwen leqdic d ameqqran, bla ma nettu tidukliwin nniḍen i iqeddcen ilmend n imeɛḍar. Am akkenni ad d-nini, ass-agi, tameɣra-agi n wass-a, ilmend n 14 di meɣres, ass aɣelnaw n imeɛḍar, ad yili warraz ara yettunefken i yiwen n imeɛḍar, wa ad ilin warrazen nniḍen ara yettunefken sya mqeddem, akka mazal tignatin nniḍen i ad nemlil, wa nefk deg-s arraz i imeɛḍar i yellan dagi di Lezzayer neɣ di tamaḍt-agi-nneɣ. Ad nefk awal dɣa i uselway n tdukli-agi n imeɛḍar, anṣuf yes-k, u lɛeslama-inek. Azul fell-awen, azul fell-akent. Tanemmirt a Mass. Acu ara d-iniɣ? Imeslayen-ik d ddwa, fkan-aɣ afud s ara nernu akter lɛella-nneɣ. Rnan-aɣ adif s ara nkemmel tikli ɣer zdat. Ass-a yella, yedder. Tesmeɣrem kunwi, tanemmirt. Tgam-aɣ isem, tessawḍem izen. Lferḥ imeqqi deg wulawen. Aṭas i ɛelmen yis-i, rran-iyi d aselway n tdukla imeɛḍar. Nekk da, zdat-wen, ad xedmeɣ akk ayen imi zemreɣ akken ad ken-ɛiwneɣ. Akken ad nɛiwen iman-nneɣ. Axxam n tdukla teẓram anda d-yezga. S kra n win yeḥwaǧen taɣawsa, yebɣa ad s-d-nini, ad d-nessefhem kra, ad nruḥ ar lbiru mebla akukru. Anda ara s-d-nefk, ad s-d-nini, ad s-d-nefk akk ayen ilaqen. Ad nemɛawan akken kan tadukla-nneɣ ur tɣelli ara, ad tuɣal d taɛibant am nekni. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i Dda Mḥend, aselway i iqeddcen i lmend n imeɛḍar ɣef leqdic i ixeddem, ɣef wawal-agi i ɣ-d-yenna, kkaten qbala ɣer wul. Am akken i d-nezwar deg wawal, aṭas n imeɛḍar i yellan, meɛna ur ḥussen ara s leɛḍer-nsen, xaṭer mazal sɛan asirem, mazal sɛan lebɣi di tudert. Yal leqdic ameqqran i tettheggi tdukla i iqeddcen i lmend n imeɛḍar, d yiwen warraz ara yettunefken yiwen dɣa umeɛḍur i yellan dagi gar-aneɣ, wagi d Mass Arezqi, ara s-yefken arraz d Mass Karim. Merḥba. Wwtet-as-d afus. Tanemmirt-nwen. Ad nfaṛes tagnit ad d-nini tanemmirt tameqqrant i tdukla i yella f uqerru-s Mass Dda Mḥend, xaṭer ixeddem yiwen leqdic d ameqqran i lmend n imeɛḍar, xaṭer aṭas n imeɛḍar i yellan dagi gar-aneɣ, mazal sya ar zdat ad ilin warrazen i lmend-nsen. U twalam, Dda Mḥend d yiwen i yettazzlen aṭas, aṭas ɣef imeɛḍar. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Am akken i d-nenna di tazwara, ameɛḍur mačči ahat d win akken ur nesɛi ara aḍar, neɣ ahat i ixuṣṣ yiles, neɣ ameɛḍur d win akken i yesɛan imeẓẓaɣ ur yebɣi ara ad isel, d win akken ahat i yesɛan aḍar ur yebɣi ara ad yeddu, d win i yesɛan tamusni ur yebɣi ara ad tt-id-ifek i yimdanen. Donc, leqdic-nneɣ d ameqqran, leqdic-nneɣ d ameqqran i lmend n imeɛḍar, d yiwet n tejmilt i sen-yuɣalen ass-agi i lmend imi d-izzi wass n 14 di meɣres, d ass umeɛḍur, ad wen-nini Semmeḥet-iyi, seg wasmi temmut tbeddi-w, beddleɣ tikli-w, ur ufiɣ ass amellal. Ur yi-d-tuqiɛ ara aṭas ɣef wayagi, imi d nekk i t-iḥawlen. Uɣeɣ-tent, uɣent-iyi. Ɣef yiwen zzman ḥesbeɣ d ulac. Netta melmi kan anda i refden, anda i sersen. Lukan d wayeḍ am nekk ad yernu sufa i tmes. Ɣef wayagi ḥulfaɣ di tid n lmeḥna uɣalent-iyi d lmeɛna. Mazal sɛiɣ d acu i yi-qerḥen. Bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. D takurt tbedd-iyi da. Ad tt-id-ḍeggreɣ, ttmettateɣ ahat. Talwit ad tt-afeɣ deg iseggasen acḥal jehleɣ. D abrid n Ṛebbi xḍiɣ. Ḥaca win fi ḍsiɣ, ḥaca win ḍeggreɣ, ḥaca win ḥeqreɣ. Tameṭṭut-iw xtareɣ-tt s wul-iw d leɛqel. Ḥeqreɣ-tt, ɛefseɣ-tt, rriɣ-tt ar ddaw uḍar-iw. Qqareɣ-as wwiɣ-tt-id d ulac. Cfiɣ yiwen wass di lqahwa, Dda Mḥend, wagi i d-yefkan takeṛṛust. Ḥeqreɣ-t. Nniɣ-as ur sɛiɣ ara gma yesɛan tiqejjirin-nni. Yenṭeq yiwen uqehwaǧi yenna-yi-d: "Ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Ur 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 kkat a gma ineṭṭeḍ." I nekk yulin ɣer leɛli, ur ttmeyyizeɣ i tuccḍa. Adrim i d-yeɣli fell-i, tasa-w thuba lḥana. Ass-a mi d-telḥeq tizi n usemmiḍ deg ccetwa, lmeḥna fell-i d-tezzi, la ttruɣ mi truḥ ṣṣeḥḥa. Ɣef allen-iw tebɛed tafat, aḍar iǧehden yecceḍ. Ur kkat, ur kkat, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Mi qqimeɣ deg lqahwa, zzhu d wedrim s waṭas. Iɛeyben makken i d-yerza, ttqejjimeɣ ɣef liḥala-s. Iḍleb-iyi-d lemɛawna, s zzɛaf ay ɛeggḍeɣ fell-as. D iles-iw i d-yewwin lada, yurfeq ɣas ḥezneɣ tarwa-s. Ul-iw amɛibu iɣunfa-t, ay ixef-iw hat teḥnunfeḍ. Ur kkat, ur kkat, ur Nekkat a gma yenṭaḍ. Lǧehd asmi akken i t-sɛiɣ. Leḥbab zzin-d d agraw. Yes-s mi ḥnunfeɣ ɣliɣ. Ttaḍsan ɣef liḥala-w. D win ɣunfaɣ am uzuliɣ, ilɣa-yi-d yuɣal d aɛdaw. Ɣliɣ d netta i ufiɣ, d amɛawen ibedd ar tama-w. Iɛiban nnif iḍsi, ass-a deg-i i d-yeckunṭeḍ. Netta ibedd ma d nekk ɣliɣ, ur kkat a gma yenṭeḍ.